Halo, selamat tengah hari. Hari ini adalah hari Ahad, 24 hari bulan March 2013. Minggu sempena Earth Hour. So, Natap 72 adalah untuk mengambil tema Earth Hour juga, yaitu yang terdiri daripada 4 talent. So, cerita yang dulu-dulu, Earth ataupun tanah ini kan terdiri daripada 4 elemen. 4 elemen yaitu fire, water, wind, dan earth. So, hari ini kita akan menggunakan 4 MUA yang sudah memilih talent mereka masing-masing, dan mereka akan meluahkan karya mereka ke atas talent mereka, di mana mereka akan kasih memperlihatkan mereka punya creativity makeup ke atas talent. Jadi setiap MUA ini mereka sudah diassign satu talent dan setiap mereka sudah memilih satu elemen. So, apa kata kita pergi bertemu dengan mereka? Yes. So, ini ialah Carol. Dia talent ialah Kle-kle. So, Carol akan mengambil tema yaitu tanah dan earth. So, jadi dia punya makeup adalah berunsur-unsur dengan earth lah. Dan kedua ialah Semen. MUA kita kedua ialah Pamela. Jadi Pamela dia kena assign tema dia ialah Queen, dan talent yang dia ambil ialah si Carolina. Fire dulu. Dan inilah seperti minggu lalu MUA dia ialah Janet. Si Janet. Dan dia assign tema Fire. So, kami punya talent hari ini ialah Joy. Bukan nama sebenar. Sejak. Okay, dan sini ialah MUA kita yang keempat ialah Miss Dev. Tema yang dia pilih ialah Water. Dan dia punya talent ialah Anastasia. So, sekian. Worth 100,000 miles, but you couldn't stay around. I got your little brown shirt in my bottom drawer, baby. Little white socks in the top drawer. You were always leaving your shit around and gone without a sound. Yeah, I'm the first to fall, the last to know. Where'd you go? Now I'm heels over. If I drive 100,000 miles, would you let me stay a while?